Nikongtsü salem ajak dang ya bener. Iba lanur tekülem nung Kuinaka online ajanga shilem agitar, taba Youth Ministry ajanga tepelaba aser Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tekülem lenitsü asoshi asenok den lai ka yamai azünger. Tanabuba Korinth tapu 9 tekong 6 nungi 8 tashi. Tanabuba Korinth tapu 9 tekong 6 nungi 8 tashi. Saka shibai korua proktir, pai korua arutsü. Aser shibai jenti proktir, pai jenti arutsü ta ni ashir. Nisung shia kechi koda pei temulung nung mulungtet, aji oda agüjang. Saka nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pela shishia agütsüba meimer. Aser nenok kechisarena nung teperi akatsü asoshi, aser mapa tajung ajak asoshi peria agütsüdaktsütsü asoshi, Tsüngremi nenok nem temoatsü ajak talubusa agütsütsü koka lir. Sarasademdi. Kiwa taküm Tsüngrem, na külemtettsüsa mapang tajung aser taküm tajung moatsü nung ne tenüng kanga sanger. Iba tesüngjem nikongtsütsü. Online ajanga shinoksa iba tekülem nung tena lir, ajak temoatsü angutsüsa nai semdangangma. Ano lanur kar danga, timtem balala ajanga iba tekülem nung metenteti lira, tarutsü nungbo parnoka shilem agitettsüsa nai parnok aochiangma. Tang nungi tenzüker, tekülem mapang matem tashi na nungi leniba teyari meshia sarasademer, aji oda nemlungsang. Amen. Nenok koika talisa tapa lanurtem tesem balala nungi iba tekülem sentong nung tendaki nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Iba ita asoshi ABAM Youth Ministry agütsü aliba theme ji Justice, Biblical Justice, asenok Ao oshi agibo Laishibaren ochishiba ta agütsü lir. Iba theme ya kanga dang interesting aser asenok tensa den kanga dang relevant theme ka agütsü lir. Justice, ochishiba ta asürbang, asenoki tanü iba ochishiba ya kanga dang favor sa, justice ta asüba ya kanga dang sapua amshiba oren ka lir. Talisa kodang issues balala, human rights issues ama, corruption issue ama kodang jembidir, asenoki teti justice aliba mesüra bang maliba, yabo tima, yabo shitak masü ta asübaji asenoki evaluate sa jembir. Ano jangratemtsü kaji, asenok tanasüng lanurtem igi justice issue nung ya kanga dang junga meteta lir. Ano karibo tasü ita dang justice issue atema ya, ya shitak ka, ya ta ya ta kanga dang tasü ita nokdaker. Iba ama nokdakba ya, tasü aitba ya, iba indang driving force ya, concept balala aser tangatetba balala nung asenoki nokdaker. Asenok tamangba pur, aser Tsüngrem dak amangtsü, aser Tsüngremi ashiba angatsü ta asüba purtem asoshi, Laishiba nung iba justice, ochishiba nung ya kechi shia lir iba ya angatettsüba, aser bushitsübaji kanga dang tim lir. Asenoki asenok concept, justice na concept balala ya, ano Tsüngrem o den mata amendakar külen asenoki, ano justice atema ya asenoki nokdak nungbo koda jangratemtsü asütsü. Laishiba nungji ajidanger bang, ochishiba aser justice nungji aiben dang shia lir. Ain kertem jenti, social issues atema, human rights issues atema, economic issues atema ya, kanga dang tasü ita dang nokdaka lir. Aser ano Yisua dena iba social issues aser economic issues, iba ama justice issue atema ya, pai taküm alidang kanga dang tasü ita dang nokdaka lir. Asenok tensa nung ajidanger bang, organizations balala, aser nisungtem balala, justice issues atema ya tasü ita nokdaka lir, tasü ita jembir, aser tasü ita nokdaker. Organization ka International Justice Mission ta sür lir, aser iba ya asenok Christian faith based organization ka lir, aser iba yagi human trafficking issue ama, aser bonded labour issue nung ama, iba ama issue, justice issue nung parnoki tasü ita nokdaker. Ano taoba ita do nenoki, taoba hapta nunger dang nenoki news nung ngua alitsü. Father Stan Swamy ta ser asüba indang news nung nenoki ngudanger alitsü. Aser pa ya tribal rights indang issue nung pai kanga dang justice issue nung tasü ita nokdakba rongnung, iba Father Stan Swamy, Catholic priest ka ya pa ya ka lir. Martin Luther King Jr. ama, civil rights activist ama, parnok ajak ya asenoki ajidanger bang, justice issue ya parnoki temendakbaji Tsüngrem o aser Tsüngrem dak amangba iba temang nungjagi adokba ajanga justice atema nokdakbaji asenoki angur. Serbang asenoki asüngdangtsübaji, Tsüngrem oi justice ochiba ya kechi ta ashir ta. What does the biblical script verses tells us about justice ta asübaji asenoki asüngdangtsü. Aser asenoki tangatetba asenoki bushidanga iba justice ya Laishiba nung kechi ashir iba ya asenoki lokti liba nung, aser yokyaim economics nung, aser tzü mopung asenok meketa aliba environmental issue nung asenoki iba ya asenoki Laishiba tukong kar agizüka temulung agi asenoki angatettsü merangtsü. Biblical justice yabo, it's beyond courtrooms, it's beyond legalistic aspect, it's beyond law. Ya na law, ya nai law ji anema inyakba agi nai justice minyaker ta asüba dang nungi biblical justice yabo beyond lir. Courtroom tulung nung justice agütsüba dang nungi, iba dang nungi beyond lir biblical justice ya. Biblical justice yagibo asenok nisung tesendaktep, aser Tsüngrem den tesendaktep, aser pa yangluba alima den tesendaktep, creation den ajak den ya tesendaktep, whole kümdaktsüba, ajak külemi toktsüba, külemi yanglutsüba, tesendaktep yanglutsüba, iba ya biblical justice yagi, iba yagi meranger. Biblical justice ta kodang südir, iba ya asenoki rights ta angatettsü akok. Pa mesüra bang ladak alangba agütsüba, iba ya dang biblical justice ta angatettsü akok. Ano asenoki biblical justice ya tim inyakba, mesüra bang kechi shitak aji inyakba, iba dangja biblical justice ta asenoki ashitsü akok. Biblical justice nung yabo Tsüngremji dang ultimate judge, aser Tsüngremji dang asenok atema guardian, justice indang guardian ji Tsüngrem dang lir. Aser asenok inyakba, asenoki jembiba, asenoki advocate asüba ajak ya asenoki accountable ji Tsüngrem dang lir. Asenoki human rules temi asenoki break aser, ashiko kangkangbo asenok law-i asenoki break asübaji ya memeteter, aser justice is not being served. Saka asenok tamangba pur atemabo Tsüngremji ultimate judge asünung, asenoki inyakba jembibaji, tim asü masü ajakji asenoki Tsüngrem dang dang accountable aser. Aser iba nungji asenoki ano Isaiah tapu 30:18 nungji kanga dang jangja shia lir. Laishiba indang nung asenoki ano ashiba ama, Laishiba nung justice indangji loktiliba society, aser yokyaim economics, aser tzü mopung environment indangji kechi ashir ta asenoki mapang tatsüka agizüka keneprang nungdi. Tamasa asenoki aprangdaktsübaji, lokti libaren social aspect nung asenoki justice ochibaji, kechi ochi shiba ta asüba ya kechi ta asür bang, asenok Laishiba nung iba indang basic fundamental core ji, Lipok 1:26 nungi 27 nung alitsü. Aser iba ya basic human rights biblical justice nung iba ya lir. Aser iba ya kechi ashir ta asür bang, Lipok 1:26, 27 nungji yamai shia lir. Tsüngremi asenok ya meimchir ya Tsüngrem mesükba nung yanglu ta shia lir. Tsüngrem mesükba nung tebur aser tetsür Tsüngremi yanglu ta asübaji shia lir. Na educational degree tulu amera alitsü akok, mesüra bang na educational degree mami alitsü akok, saka naji Tsüngrem mesükba nung yanglu. Na takar asütsü akok, na sensaker asütsü akok, saka naji Tsüngremi pa mesükba nung yanglu. Naji tetsür asütsü akok, tebur asütsü akok, saka naji Tsüngrem mesükba nung yanglu. Aser asenok ya Tsüngrem mesükba nung yanglu ta asüba yabo, tama tachitsü ya dang Tsüngrem mesükba nung yanglu masü, saka Tsüngremi pa dak tajung aliba qualities tem asenok nem agütsü lir. Creative asüba qualities agütsü lir. Shisadangba quality agütsü lir. Aser yamaji Tsüngremi asenok nem pa dak aliba quality tajungtemji asenok nem agütsü lir. Ano asenoki Galatia 3:28 nungji asenoki ajidanger bang, Khrista nung asenok ajak ya ka dang aser kasa dang ta yamaji Galatia 3:28 nungji shia lir. Iba asünungji Levi 19:15 nung ashibaji, asenoki tejak dang repranger külen asenoki tim mesüra bang shitakji asenoki minyaktsüla. Tatishitsü agi, nisung kati aoya ta shiang. Saka asenoki nisung kati aoyabaji, paji, masür bang laji sensaker ta sür külen, pur külen asenoki tepshia züka ta sang. Saka takar sangji ki crore menden nung aoyar külen do, bo kecha mashidoktsür asenoki. Tim masa ta asenoki mishiteter. Iba dangjibo justice, ochi shiba tabo asenoki mishitettsü. Kechiba ta sür bang asenoki ya tima, ya tim masa ta shibaji, tejak nungdang achir dang asenoki ya tima, ya tima masa ta shir. Anungji Levi 19:15 nung shibaji, tejak nungdang repranger külen asenoki yabo tima, yabo tim masa ta shia tishi ta yamaji, Levi 19:15 nung ozüng nungji, kanga dang Tsüngrem o nungji, kanga jangja shia lir. Ano asenok lokti liba nung ano ka ajidanger bang, asenoki leadership ya asenoki kar post bo tebur tema tema dang asenoki reserve sa yur medang toktsür. Aser iba post ji tetsür la dakjia, sempet tajung ali nunga tebur mapaji, tebur tem dang agütsütsü ta, tetsür la dak capabilities alibaji, merprangi tebur atemaji dang ta ser tebur tem dang agütsür. Ibaji asenoki justice timi minyaker ibaji. Kechiba ta sür bang, tama nungdang, shi nungdang repranger dang asenoki, iba opportunity ji asenoki agütsür, anungji iba ya tim masü, iba ya asenoki shitak masü ta asenoki shiteter. Anungji asenoki nisungji takar sensaker bensa, tetsür tebur bensa, educational degree achir külen bensa, employment status aja, mapa tulu nung lirji, mapa tila nung lirji ta repranger külen asenoki timi asenoki relate masü nungbo, timi mebenshi nungbo, partial sayu nungbo, iba ya justice masü ta, biblical justice ibo ibaji ashir. Aser Mati 25:40 nung Yisui yamai shia lir, atangji ni nenok dang ashir, item kü atianutem, tilatiba rongdong ka dang danga nenoki kechi inyak, aji nenoki kü dang inyak ta shia lir. Anungji, ni tanü asenok ajak dang asenang nübaji, na ya, ni ya, lokti liba nung, asenok society nung, tejak repranger külen, asenoki justice tim mapaji asenoki inyaker süng asenoki yabo tima aser yabo shitaka ta asenoki tejak maprangi inyaker ibaji ni asenok ajak dang ken asenang ner. Tanabuba nung asenoki reprangtsübaji environment justice, tzü mopung asenok tamaket nung aliba ya, iba indang ya, ochi shiba indang ya, Tsüngremi kechi ashir, Tsüngrem oi kechi ashir. Lipok 1:28 nungji kanga dang junga shia lir. Tsüngremi alima yangluba ya asenok nüburtemi, asenok Ao Laishiba nungbo azüktsü atema yanglu ta ibaji shia lir. English nungbo dominion asütsü ta shia lir. Hebrew oshi iba Laishiba ya original language züluba Hebrew language agibo rada ta shia lir. Aser iba rada ya meaning aika lir. To rule, to dominion, to preserve ta meaning aika lir. Tanü ni stress sünüba ojangji to preserve nung stress süner. Iba to preserve ta asübaji anepaluba, wazüka ayuba iba dang ya to preserve, rada ta asübaji asenoki angatettsü akok. Tsüngremi iba alima ya yanglur külen asenok nisung meimchir dang iba tebur tajung alima, pa yangluba alima ya preserve asütsü. Asenoki anepalutsü asoshi nüngloka toktsüba mapa ka lir, responsibility ka agütsüba ka lir. Aser asenok kena nokbo Tsüngrem dang iba ya accountable sa ashitsü. Tsüngremi nungloktsüba mapaji asenoki accountable sa anepalu asü masü, asenoki preserve sa yamayu ibaji accountable asütsü. Küm tua aika tejaklen, asenok yimleni, tenemleni, onok professor aser students ana, metemer ana, outside of Nagaland nungi arua agi, parnokji tenemlen, asenok tenemleni ani tua liasü. Aser onok tenemlen jigi ta atodangji, aremin tulu ajanga aodangji, parnok jigi kanga dang pela süda dang, kanga dang jangla dang manang parnok ya shi, aya, nenok lima yabo, aremin yamai tajung lir, sentong ludang yamai tajung lir na, tzü mopung yamai tanep na, ta kanga dang parnoka, kanga dang jangla dang madang tua liasü. Saka tua tua abo parnok ya shi, aremin pateka ya ajanger, saka shiro ka danga ajanga danga mangur ja. Aser birds tem, chirnur tem, birds tem, kar danga chirping sa na, kan kentena mangashir ja ta parnoki ya shi. Idangji kü dang tasünangba ka, kü masa tasünangba ka arubaji, asenok Naga lima ya Tsüngremi agütsüba ya, asenok tebur tajung lima ya Tsüngremi agütsüba ya, nai aser ni anepalua preserve sa yuta mayu ta asübaji tasünangba ka aru. Na ya kechi ashir, na ya preserve südir masür, na ya anepela yudar mayu. Asenoki reprang dang reprang, kenkenbo asenok jangratemtsü meji nung, asenok enjoyment meji nung, asenoki mashi mashi dang poksa dang tzü nung angutemji poksa dang asenoki süner. Mesüra bang asenoki ozü sang nunger asenoki ni ya kenbo kadango ta shitsü meji nung, prangbo amer army work len kadanga süner. Ibaji na ya tim mapa inyakerang, tim mapa minyaker ta na ya ashir. Tsüngremi ne danga iba mapa ya preserve asütsüba, aser anepalutsüba ne danga agütsür asür bang, na ya ibaji anepalu asür masür, ibaji ken shisadangdi arung. Tasembuba nung asenoki reprangdangtsübaji, economic justice indang asenoki ken reprangdangdi. Asenok Ao agi economic dang ya yokyayim ta yamaji ashir na. Yokyayim, iba nung ya ochi shiba inyakba nung ya ken ajidangdi. Asenok tanü aliba lima ya capitalistic lima nung alir ta ashir, tetezüji, profit making is so important. Nai kechi mapa inyakdir, na business kechi inyakdir, na kechi nung engage südir, profit is very important ta asüba lima nung asenok ka alir. Sür bang iba ama profit making asenok lima nung alir sür bang, iba ya Tsüngrem o ya, iba indang ya timang tim masü ta kechi ashir iba ya ken reprangdangdi arung. Luk 12:13-21 nungji, Yisui otsü tajung ka shia lir. Luk 12:13-21. Aser iba nung ya Yisui takar ka indang otsü shia lir. Aser iba otsü nung ya shiba agi, iba takar sang agi alu jenti arua ta aser ta shia. Aser pai iba alu jenti aruba ya pai nang jen na, pai nang granaries nung ya, granary nungdo pai do jungjunga nang bendena dang ayong. Aser pai reprangdang aser pai shi, ni ano alu ya ano rutentsü, aser kinang jen ya ano tuluba expand sa pai ayutsü ta pai lemtet. Aser pai pai nang rongsenja pai yamaji bendena ta Yisui ibaji ashi. Saka Yisuibo paji aitsü ashi. Tukong 15 nungji kanga dang junga shia lir. Yisui aitsü ashi, yama ya chitiyongba ya, na, covetousness ya, tenükshiba ya, iba ya asenok dak malitsüla, ta Yisui Luk 12:15 nungji kanga dang junga shia lir. Chitiyongba, tenükshiba, covetousness ya, ano Greek oshi nungbo, iba ya original language nungbo, plenosia ta shia lir. Plenosia tetezü ya, kechi ta sür bang, tenüksüng makaba, insatiable desire that exceeds normal consumption, disrupting social and even cosmic harmony. Ta iba dangji ashiba. Nai, nedak aliba nungi tali nükshiba, na, tenüksüng maliba, iba dangji, asenoki plenosia ta ashibaji angur. Ano iba nang another meaning ji rakzükba, grasp asüba, nabo lir saka tangar indang ne interest meji nung tangar dang nungi nai rakzüka agiba, iba dangja plenosia ta ashir. Asenok Ao nungbo iba ya tenükshiba aser chitiyongti ta dang asenoki mepzüka lir saka, Greek oshi nungji ano iba ya ano kanga dang junga rasa shia lir. Anungji pei interest atema rizünga dang bendena dang ayuba, pei interest atema dang nai profit making atema dang tangarji yirutsür meyirutsür ibaji isap mali. Mesüra bang Tsüngremi yanglubaji, ibaji destroy asür masür, ibaji kecha isap mali saka, ni dang profit nguro ajanga, ni dang tajangzük nguro ajanga ta asüba, tenüksüng maketba, bendena ayuba, chitiyongtiba, ibaji Tsüngremi, ibaji taya, ibaji tim masü ta Yisui ibaji shia lir. Ano Yisui aitsübaji, bendena yur külen, na, bendena yur külen, pei atianu aser pei kiyonger, pei alima nung külemi alir den lemsatepa magiba, aji mezüng John 13 nung kanga dang junga shia lir. Ibaji lemsa magiba, temeim masayuba, ibaji Yisui aser Tsüngrem oi ibaji aitsür. Anungji, asenok yokya yim imya nung, asenok economics nung justice teinyaktsü timji, asenoki inyakdang, bendendang, inyakdang profit making asüdangji, asen pei atema dang bilemer asüng, aseni inyakdang tangarji yirutsür meyirutsür, mesüra bang asenoki inyakdang alimaji yirutsür meyirutsür, ibaji asüdangtsübaji kanga dang tongtibang. Asenoki inyak yim nung, yokya yim nung, asenoki business inyakdang, mapa balala inyakdang, asenoki asen atema dang bilema dang bendener asüng, tangar dang lemsatepa kir, ibaji asenoki ken bilemdangdi. Tsüngrem oibo kanga dang bentet benteta dang, kanga dang jangja jangja dang lokti liba nung, kechi tim, kechi shitak, aser yokya yim nung, economics nung, kechi tim, kechi shitak inyaktsüla, aser asenok tzü mopung tamaket nung, kechi tim, kechi shitak inyaktsüla, ibaji kanga dang jangja shia lir. Sürbang asenok teinyaktsüji kechi ta shirbang, Mika 6 aser tukong 8 nungji kanga dang junga ainker Mika yamai shia lir. O nisung, kechi tajung pai ne dang sayuogo, Tsüngremi asenok dang sayuadokogo, Tsüngrem o nung sayuadokogo, Tsüngremi pai ashiba, pai inyakba nung asenok dang sayuadokogo, kechi tim inyaktsü aji sayuadokogo, aser aji kechi ta sürbang, ochiba inyaktsü asoshi, kechi tim aji inyaktsü, kechi shitak aji inyaktsü, kechi ochishiba aji inyaktsü asoshi asenok dang sayuadokogo. Saka na aser kinang stand ji kechi, na aser ni tim ji, aser kechi shitak aji inyaker minyaker. Desmond Tutu, South African theologian aser human rights activist ka de otsü ka yamai shia lir. Aser pai shibaji, shiti tuluka aser kuya, kuya yabo kanga tilang dona tilaka. Ta iba ana ya ajurupdang, shiti tuluba yagi kuya indang tail nungji, teben nungji pai ajemeter külen mudaktsü. Taser nai ibaji ajidar, nai ibaji observe südar. Aser nai shiti dangji, nai kuya indang tebenji ajema lir anungji toktsang ta nai mishiteter bang, kuya jigi ne dang mepelatsü ta Desmond Tutu-i shia lir. Iba indang tetezüji, nai tim masübaji nai angur, nai shitak masübaji angur, saka nai ibaji tim masü ta mishir bang. Mesür bang nai tim masübaji meteta lir saka nai inyaker, saka nai tim masü ta ser nai ibaji minyak makümer bang, ibaji nai tim masübaji nai minyaker, nai justice ji nai minyaker. Anungji, we need to take a stand. We need to take a stand and say that this is not right. We need to take a stand and say that this is not justice. Ta asübaji, asenok noktaker asenok nang voice out asübaji kanga dang tongtibang. Asenoki jembitsübaji kanga dang tongtibang. Asenoki benshitsübaji kanga dang tongtibang. Tanü asenok lima nung ochishiba justice ya kanga dang nendaka lir. Aser amanger asenok lanurtem, tang asenok jangra atuba ama, ano maneni asenoki kechi tim masü, ibaji tim masü ta ashitsü asoshi asenoki tasü ta inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Ano asenok lanurtemi Tsüngrem o nung kechi lir, iba nung ya zünga bushia meteter külen, iba nungi tashi ichir külen, tim masüba minyaktsü asoshi asenoki merangdi arung. Tim masüba nung tim masü ta shidi arung ta, Tsüngrem o tatsü agi asenok ayongzüker, Tsüngrem o angashir ajak moajangma. Amen. Asenok den tatsüka sarasademer külen iba tekülem ya tembangdi. Ochi Tsüngrem, tanü ne o ajanga onok nem kechi moatsüogo, iba asoshi ne tenüng asanger, onok lanurtem, iba alima nung alidang Oba Tsüngrem, nai onok nem tasü tait tanela agüjang, kechi ochi, kechi shitak, kechi tim nung nokdaktsü asoshi, ne o nung ajemdaker külen, tasü tait tanela agüjang ta Oba Tsüngrem ne dang mishia sarasademer. Maneni ne o ajanga onok nung jembiang, ne o ajanga onok matongba aser mepiriba ajak pirijang ni ta Oba Tsüngrem ne dang ibaji mepishia sarasademer. Tanü iba tekülem mapang tai moatsü nung tenüngsang agüja. Onok maneni Oba Tsüngrem iba hopta piyong nai aniang ni ta ne ket nung dang onok taküm tila ajak bendanga agüja sarasademer, saka Oba Tsüngrem item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.